fágahfuil tú de hí choú seo? Wat bhí cúpla rud le déanamh agam? Ar nás céird? Well, seo agus siúd is go héir. Bhil nílas agam faoi seo agus siúd, Nancy. Mar bím sé gobar ó ghomh go dómh sa gcuis gur féidir leatsa seo agus siúd a dhéime. A bhain seans colas teach ar maidin chur an fáilte ribh. Tá brónar. Come on, Nancy, ce tá mí cheart? Léim tú as an leabar maidin nus gur si trí hinne. Ahmedji, ní rá mé an colla agus cheap mé go dhéanaing bric fást a jaascuit. Na bach leis an bric fást a tar arás sa leaba. Níl fán colla orm. All right. Tá brónar Daniel, ní a riam roba. Tá samsa ce tá siú leatsa. Ceart? Ceapan tú go raibh leat an dala mula go chuir mar ceapan. Lis gom ceart faoi tú a caint. Ní leor fear a bháin chuites cosol. Fear eile? No bí áféiseach. Ní chreitim go bhéad fá fiú le héide haulú. Wel, cén fá gúil go fórlia mar sin? Agus cén fá nach mín tú onric fi céile se bhfuil tú castal. Na habar go gapan tú gur chreid mé an scéal áféiseach sinna chum tú héanagus den neacht. De bhí fágam le sin. De bhí mé géirí surprise beag gáilcuid. Nach chuile is a gotsa, nach chuil éon ar eile agam. Níor bhrenna mé ar éon ar eile ó chas mé leat, agus sinní an éireanna. Agus Daniel, minn tá is agam go rá mé be gan ín eisteach le déanaí. Ach sé an stras é leis an ainas le engine agus na bancana, agus an is cólín bog de bhéir éirí. Tá brónarm. Sé all right. Agus tá mé ceappa go bhfuil an ceart agat. Tá sé I bhád ró lua éirí. Na mé cinntin sé héim sé stór nach mór an fúna tarta bheith plé le béile chuí neimse seo. Tena tá cúpla dín beg dín san team agus ní bhharrtacha de héháam bu. Agus ná le go deúir. Ní bhna nó cosarmastó. Mu sé te móta héimeis. Te an nachtí cin. A chan be sé deid le cuairteoirí, gus naid thugus cóín héanana bhile freisin le cúna déana. Mar sé níidir an berna beod cad thugad cholín a cháirteach sa bhainte héna ágáil. Well er lai tas an gneach seach gaile sa stúm hain. Se. Os tú behi nach fodú na tad se fodich mar fan. Mar sé nílánach go ra ímí an faoi. Tá be deamhór le chéad agus ce fá nach meach. Dat ben nach fósmuintú ar bháin. Hen siúama, tá dí láidir go smáid waige. Bhí an sílim go bhacha me grééis sin fútsa. Cai me defriú sísta go siúpa. Mar sé fá be go lebidir sinnéad. Bá má gínis mar sin, sco tú go dé deá scéáte héimeis. Brenna, mas rúd a gneach seach gaile te chéan se caiite. Or cá se gwacht den níchinta. Bhain ar tháinig agus crístí bháin tas rá gohhaach sé amachchanig. Agus ha bech sé cónig meach an nuiri teo fusagan faoi bheith a maid éid buinte. Ach ní ar tháinig se bhile. Agus ní sain maithe sin. Tu cumúdé? Fog se bheith, gus túr mus glóirteach go gaile. Tuiar mu coppa can na siúpa sin haíoch le. Mar se nach bud á hín bhisteach. Peidir goilta mé gur focail bhem leit. Réan bhhaid ar fága, bhain tú do gáin máiste hánan ar láirtú le máile. Chanú ní rúg me táda seach go Gacha dúr tú do gáin le chuil na ar chochil. Chun feidir ní na bhí me gur a dionabich set. Tá sam bhhail. Tá sam gur ar bhile ní bhí tuach cúine do rún amachchas mar sé de hiile a réchaí tá cineidirta. Mas né? Tá me sacrú le máil inniu. Ie? sé tá sacrí am bhhail leach mochuid málaí fechail agus I mocht ar fadas rus na rún. Bháide goilú nó mid. Well, gur máid faoíochttasteach bhile, tá ag mach tí gur me sáin seo, má ag gur a díimi, tá do bhama mí sus go dtí sémas. Tá sin cecha leor. Cad bhí bhaid sin, tí le bíad aine be? Ní hehhaid. An seisteach le na lisceal a gáil leat, má chu sésit. Breanna feidir,
Tá sam gur me héna háar am haine seolog. Ní me go héna sin began ná mór. A ce bhé sa gáil agus aonseach go bháil ar fad. Ní inis. Nus ní féidir máil machchas teach go ní bhar am gúla ag daine scoil sé a breanúm. Ní me ná mo chlagin nach chocha le náide. Bhil chola túí a bhain téhín sa mága go mína lefaí héin. Ní me ná na heasa níos foiide féidir. Ní féidir le mo tíach go gáras san átear a gúgus ar tógiú me. Catú ráháile gur túhéin a há neortaine. Ach má sé an ísih go te, níl duine be caiint fut. Agus níos le maice le bhéalachid. Níl sé sin. Bhain tá tuair am hamóhaid. A breanna tá a cinnte atá le rám leat. Go níos ceanna mé den se féidir. Tá éfhealarm ach cathe mi se imimecht. Áráit mar nóide, caiimi sin siúpa seúna jo mar ní man anna rúla am hain. Well, bheit tú le taine máireach freisin, agus choile láil leis seach. Mar tam si giach as ros na rúna lug. Caime tas í sosa díiste náit cín te leis an nó. Ní féidir le tá sin íon bháile. Tá gin nach fétain? Dín tadal me chuneal an te níos fáide bhfuil? Tá bit be. Mikey bocht, ní hiig sé an amach sé an duine déirnach chuna cólín. Mar éide? Ja, bhí sé tuairt air de ehan iad é mórt se caite agus ar meach bhhaile dó, thug sé siomh de cholín agus níacha éine an fear bocht ó hin. Gus le déisi. Dé máte caite? Se an creidú bocht. Ní féidir leis smína bhar éonmodal ó hin, Tá aird a féile ar nach thug sé díoch bhhaile é. Tá samach, dé máte caite dúirtún, ja? Se, ní cean neachí cholín ar éirí. Cai se go an éhe mí ceart ag Mikey mar sin. Is mise a dáiste de máte caite go bhena. Cai se go bhacha se cólín éigen teile? Tá mé cínta gríthe é mórta bhíán. Bernie, cén éiche an tatan se caite a dá mise steúhaite? Í cuiinle ministeach. Nach cén, bhí tú cinálín dearnach as dá mise ste le evan, ja? Iad é mórta bhíán cínta mar thug mis an cordó má go raibh sesin denmh babysit in do ganna éigent agus Tá mé fiúgan na cínta go do bhharrnaí a dúirt sé. Na. Bhí sé tuairteara go Dylan agus evan an techt an rih sin ceir ach is mise a dáiste de máte caite. Cai se go chuid máta é meascí sús ag Mikey. Cahamid é seo a léir man ní raibh sé gceiste Mikey fianana sem mí cheartúirtas na Gordí. Béidir go b an techt an rih sin thug sé siomh de chola. Bhí an cór aige dé mórte caite ar réanas tá mé cínta de sin. Tá mé beag na cínta go róid sé greibh sé babysit ó ditse. Ja, well, Lírá, all right. Tá Mikey mícheart. Nes, go leis go. Did you imagine, Rila? Must féidir imagine hórtéir fós. Hi. Ó bhhaile be? No, just scrúdú meúna a súsam. Ach, tá sé críocht ní teréala so go meach meach. Ó níl sa meach. Cuineir a gobar. Mi sé gimach rénos agus beit mar chúla ag Nancy. Hello? Ach sí na hai. Yeah, sure, feic menis mar nu. Okay, slán. Well, cai me sin mocht an innocence because cai me Katrina cá. Katrina? Yeah, well, oral agus híns dad a chuúil sé seach mai iirecht cíntína. Ons feic mar balsib. Slán? Slán. Slán stá. Bhí sé sin go háling ar ball. Fearir nach dálinn sin is minicí. Ceirfinn rag fásta. Ní lá me, cai me bheith síos agus sáit an is. Slán. Slán? All right. Oh, Gramad feel the piece of Polish, eh? All right. Good luck, can't you reach long and it's long. Queen of Indian. Oh, but you will rate it. That's a cruel is it? That's a bridge concrete cheese. Do you go to the egg and just scar and now I get marching in. Mach diabbe deula go bhaint níos ríiste. A se cruúla clocha ra. So, seo tam na scarte ar gúthús a bé? Se bhain támuis. Nach de as a blasa vín sé an dialtas. So, can I scale? Scale mar Harlín se? Cháine se ma. Fus cén se le máda. Double. Well, leis íad go de fadar. Well, bín sinna dhéhanne is rís.
Tá fecha éan bhirní, na a fu sí mac gur an bhirrte go blendal sa ga. Dúir si le cean go. Ar soch maice. Ja, soch maig Mike sin farsna. Fan gwi Pauline amach kis ar pleiciocht ver siúla ge sin am nans by babysitting. Tá ma jeapag mai affalir. Ja, you know, near na pádin sin tá aon dana. Well, if she macha ar did an way. Peter Thomas, ní clúm culture. Sa ceachilúr. Chatsíno, goileh, bach tú débir hémas inniu. Níacha tá bronar. Right. Well, tá móbail a bhí ramsa bh mat doir. All right. Tá móbail ag sémas. No, tá móbail ag Mac. Sé Mac tá tar sémas ar gur tú choí. Sin Nancy Virgin. Si geri castal am tranúna. Ke fá? Híle gún tún siúpa? Leanna is bhhaicil, tá dála siúpaí hart mas siúpa tá bhaid. Right. Bé na gheata mó bhíon los go choilpa fetar. Se ar hána sé, féal a bheirt. Bhil is heitsa gúil máir go le gimachta sas na ón. Maiall omor go fáda bheith a hangasa. Ó jóla fetar. Tá brónarm fa sin, ní na bhí gas choilpa. A tíar me méid seo. Má tá sé gist sa gháinach máir an teras na rún. Mar a massa te fangtas sin teosla go fuisce chu deir go lá. Far réil op héimers, far réil op an naim dé. A hanú tá sé a gur cúna hút. Is be masí an ólas go leor húcin na gardaí mai a cháde choín na líd. Tá samach a brudíin go i tí cant leir wach dé. Na cháhar i chéad an bol séad agus íle. Bheic má bhac African tré. Ha? Bis tá scrútomsa. Bhuiide vinn bag go díntas nach bélagus bol go legú. Hello. Ó, bhá. Hémas, Sarah. Anna me nús díach féting bheirí an cúna bhút. Seo go te bhuachail. Mu sé fé péháin. Ja, tá sin cart. Gá draft, ceann amháin ar 200,000 euro, agus an ceann eile ar 100,000 euro. Tá sé sin déanta am hena héin. Droch jolly. Har ik het le cuichre na agus ní ar sé a preisach híanana há. Náid ga céad gan íolum dartar. Tre anna mi agus tosan i sépa chu náte annas go bheith comport de cólín bok nó ririg se. Tá go leir fála go sa bhuachail. Tear amach dín chatta gom sa túir teach chu leorla sí chum. Tá sé an gúil ólas de cheir de éitsanis, mar tá mu tí torsach go scoutiar í hartan seo. Ar a bhela é ágad mar atá se? Right, canna mai siad ré? OK, gur mágad slán. Oh, Jesus. Nancy. Oh, jeez. Nancy, what's all right to her? Nancy.
Jesus, Nancy, tú all right? Gan Imacht. Imacht? Wat gaat tú gan? Ní féidir le mé bhíú inis, ach an seo mé an scéar fád go ríis. Nancy, inis, come on. Caiime Imacht láireach, ach ní bha mé bhád. Nancy, what is Daniel faoi seo? Tá is ar nó. Tá bhaib le réite go com, agus nuair a bhaid sé sin déanta, ba méid tá. Slá. Hey, Mikey, I wanted to make out the phone. Me gur dul a dangáil at ní slúche. Ceart áhait? Well, is cosú go mí hiiscin dan fan íar go tú siad de cholín ó caháin. Cean chuoi? Ó, de cínta gur fiocht tú sósa édé mór chicáte. De réir Jack bhí sé féin tuairte airda Evan agus stilan an ihe sin. But a butan déanta ad, cahamid a éideach don na gcóirdaí loirech. No, níl butan ar bid éintá. Thug mis siomh de cholín máil iad é mór chicáte tam cínta siúráilte dó. Oh? Ní baby said all a bhí mé an ihe sin. From a ísacht an cartuis go raibh date agam. Céim fan ar inis tó néarna dom? Well, sílan go maiach Shannon is le gaithí dú bhar an ólas ar gacrú the enam sin. Níl am rá nach bhuiach, tucham an cóirdaid go minic le haid dates. Ní málan go mint go idir brega dom. Yeah, ní bhíam. So, cé an chalín rún de seo? Bhfuil le ná marí? Well, cá se gúil sí chunaí harta teras na rún nó bid níos faidir siar. Os rud agad tú siomh go cholín ó caháin. Mathú Sherlock. So, Master céir de bhí arsú le Mikey. Ceach is a dalmach samskit arsú le Mikey sin. Jesus, Bernie, tóg a réa ná ban an tligin you. Ja, wat ma cuat an lár sunrask. Chutas not bethe. No, thug tú leat a bháile a réire. Seans go bhfuil se sa glúdach seo? Ja, wat net sin cuairmí an fialhar nach féidir an cuimne chulhort. Bernie, wat ceir ó bhfuil? Mar hálann se Jack Neil. Maar Neil nómad am, an nómad aidir mar maid, an dí daim a cholas niche. Agus wat tá mai gairí brean ho. Bhí Bernie bí go chuirt. Níor nach aragans bheag fhí chusaí gródil an seafhaid in an ide. Níidir go mór le chéiles Thomas go slipper. Támuid mór le chéile. Ní nach mún droch jomra a bhaine óán go chéile, fiúar tain. Ní bhíon. Ó, nach míon inis. Sfeer chuid, bín tú chó gealas in míon í gúní. Nach míon. Ja, nach míon, goú le flippa. Tú cínte is go mé tuaráid le tain? Bí. Man tá súlam nach folú do réna guntúirt mar a bhain se úsáid hanneiste. Ní híle mé an nuair seo. Bhí rutin teart defriúil an na glór. Le go aglarí na rutin teart. Ja, bhfuil beidir go a Danny Boying rím cool cíninte agus í caiint leit. Ní né. Ar a leid cláine mar nes go dtí tal a réitií. Agus céir gan tú má hín sé héin a nach le? Tá má castal hir a tréid, pe má séhfuil go leor. Ceapú na ríide go mainin sé seola an airigid? Dúirtílam gur sin naí fan airigid a tógúam, agus geall siad go choirtína chearta. Ceach is de deáin nach sé sin? Níle sagam, as fiú castal hí go bhicimiid go bí, regla go sin na ríre. Well má tá níl níos blanchéide fá go dhéice. Right, tá mar hiúil. Bhí córa chuine. Angela. Ó, nach béach a leidir maidin nu, eh? Ó, chuir le tain. Dá an scéal. Chola me gur bant agad tain agus ag de bheanín bheag leis na timpistí misteiricha hála hartar a gaslan a garid. Chola tú sin inis agus cin ine se tááda? Dúrpein lom go rúrpein le be? Ná bheith siúrálta iad héna haig. Dhéfa mis fianana se. Ó dhefa tú. Agus dhefa mise má chuid airigid eis bhealach a bháin nó bhealach eile. Bhil sin rud a bháin nachdár loach. Geallam go te.
Nancy? Nancy? Daniel, ní sin seo. Call she? Ó tá sí imi, dúirt si gur se práineach. Bhí defra, bhí si réad sin na chéile, cad a míchar le? Can táid me sé? Rúir si chuir si dul? Ní rút, just timime sí hartar aní sam, fichen nó me a chun lehar betir? Bara ménacht. Bhí si ceapí fannachtam. Daniel, ce tá tarlú? Idir me héan ó héin. Tá feiban í sláinte ag Nancy fu láir. Bhí me de bula le specialist in agus. Has bhaim se go léana léim a gur sí scantri. Cos go riimi si go mursa. Go le sciil. Hello, Nancy. An bhirtú na draft. Ítach. So tá gach chuir a gceart. Ach ní lein le taí fós. Cá bhfuil si? Tuair me cúpla nóid agility. OK, slán. Oh, tá sé réir fi go banúmed. Ai, ó se, Rus atsa gran Nancy le ag specialist agéint. Ha? Cean sór specialist? Is an. sé Daniel dúirt na. Is a bhir sé a duile? Dúirt Nancy gur ar rudí sórtal, is just dimime sí. I mean, ní clú am ce tarlú. Tá sí sin ceachtal an aisteach le tam an nos. Mas ce amach go rasta? Ní is am. Ach tásúla an gúil sí all right? Cé amach chortha? Ní is am ach tá sí ceachtal an aisteach le písa. Well, actually, ó fós sí. Well, nínta sa bithe. Tá na fidir námad a loga chorás ar bhar scartí. Sin trúir na cholas an ceasúir specialist go bhfuil sí. Yeah. Ach le ní mé rosa. Le cefann ar inisi chunne. Is muid muinte be go ninteach sin rudí se chun. Rianna is cum le fúine ní smó. sé Daniel bon agus bar ar scéal. Angela! Nancy? Angela? Dí a bhuiid? Tá me géirí go dearige a thuirt ar eiscuid. Siogad. Bank draft tá, ní rairú le an targad go léir áil, ach tá €200,000 an. Dír saoil. Tá sé all right, Angela, ní lánach mé héin. Faoi a gal ré. Ma tá Daniel ar a chúil seo ní bhaithim a go deodaite. Níl sé. Déhfuil tú a dhéanú. Níl uim ach an targad a thuirt ar eiscuid. Gur maigad. Bhfuil anrad ceart go leor. Tá brónar an faoin méid a hála, ach tá muid carthar am inis, all right? Right. Hello, Nancy? Tá sé go bra. Tá sé díanta gom. Rigus le dia. Ní roi mé sa bhailte go dtí go memuid imime ar fad as an áid seo. Ja, tá mar a meach inis. Right. Hello, Nancy? Hello? Ci leis tú cant? Cart go leor. Ní chaith bhainte chumanis, fána sé. Fág sé Nancy, rach muid a bhile. Ní amad an me. Carr tú dul? Áte be?
Fi dul a castal le duine cin teile nach rá. Ní rá, cé leis am ein a castal. Thú sinna i cheis Nancy. Céir a bheith.